Sure umkhombisa Titi. omdala uthi otherwise ingxaki basi ndiyacinga uba kuzawujampa nalaa way uyaqaphela ummeli lo uzama ukumela phaa kulakatsika uyayibona Okay. kulaa Hayi. khesi yalo mntu lo ya mani Okay, izawuvela hayi ijampe enkosi izawuthi enkosi ya vi. kuyacaca uba Enkosi. uyi-serial killer uyabo Hayi kaloku unyasini. kaloku funeke Sure Titi. i-cocktail kaloku funeka ubethe ngokwalaa ndlela ye-cocktail uyaqonda Okay. Ufuna ukubuza something mara uyakaqedi. Yeah. Masti Sure but awuzithembi noma awuthembi uneli. angithembi wena. Anna, both of us, we trust each other. Ngiyathembana ngithembi wena. Neli lalela masti i-question ndicela emithi. ukuphendulela lo mbuzo Masti awuzithembi noma awuthembi uneli. ndicela ukuphendula ndicela uba gqwetha lakho masti Ya ndiphendele vi. Daddy T into eyenzekayo apha umasti uyamthemba uneli qha he doesn't trust the world what can do to uneli. Yeah. Yeah. Finish. I don't know if you got your answer. uyadika Umasti B uyamthemba uyeva. uneli qha akathembi ilizwe eli ukuba yintoni na Thank you ebuhlungu elinoyenza kuneli Tidabo, ngam. thank you my love. Ibuyile okaziqu Tidabo. What did that? From today Masti. Andazi Ndifuna uphendule na. gift uDidabo umasti yabona uba ndingayofika ku-30. Suka as roses. Hayi unika no-100 nje uDidabo. We don't care. Makaze We don't neladuka care. lo sibona makaze Umasti nxa nengonyama. kuyayiphikisa le nto zange You can go to 1,000, you can go to 2,000, we don't care. Makaze As long nengonyama. as unoneli wakho qha As long masiyeka kwakho. unele khona apha, I don't care. Noma Masti ngapha. masti ndiligqwetha elirophayo. Hayi, Put hayi right, put olocala number 1. all right. Oh, All okay. right. Daddy T, do you have any question? I have a statement to make. Masti themba umuntu wakho. Forget about others uthemba umuntu wakho. Don't talk to me, talk to my lawyer, Putin. Don't mention the name, Masti. Don't mention the name, Masti. Don't mention the name, Masti. The reason why I've got a lawyer now. I've got a lawyer now, Putin. Don't talk to me, talk to my lawyer. Finish. The reason why you must be in a relationship as strong or not is because you No, have temper. You don't have to address those. You don't have to remind him. Yes. Ikwi-system kuye leyo yomthemba akayenzi seyikwi-system iyazenzekela elele ehleli esenzani. Mina ndisingile Natsa intokazi ngimingile andifuni next okanye uthathe nesentla kwakho intokazi. Khetha kula mabini ndikunika wona uyeke lo womntu. Uthiyeke lo womuntu. hayi akhona mna ndiya right singile nehappy Hlalo njalo. ndisingile nehappy Hlala kusentla kwakho. Mna I'm married and happy. Bayadinga ababini. Bayadinga ababini 30. umuntu Ibabhizi nabo. umuntu wesifazana ndimfuni nge-right Hlalo Hayi yapho. ngoba ngathi uright ndisingile right kodwa ngabantu besifazane. Hayi uyaphosisa ingxaki ubhidwe yiloya yami uyaphosisa. Finish. Ngoneli. Hayi Owen. Yo, 11, go guys, good night. wemvi Good night babe. yeah Good night. Yeah, Night everyone. kore masti wa morata wa ke re mosadi wa hae and a morata tjena o motshepile. And ngimorata kaofela. O morata ka pelo ya hae kaofela wa bona. Jwanong o tshwanetse hore a shebe hore lefatshe ha le tshepe empa yena mosadi wa motshepa. Ha tshepe lefatshe hore ke eng e tla etsa mosading wa hae. Wena ke DD tsamaya go fetsa le moya. Yeah. The last body. Yeah. Last body qoza ngumasta ngamaya uyofetha limoya. Masti. Hayi futhi sifike ngamaphiko uba sithina Masti. Yeah, Putin. Semgqibile uDaddy T. Trophy. Semgqibile siqibile.